Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэ! Телевидением и адыгэ редакцэм и пщэдджыжь икӏыгъуэхэм адэкӏэ пыдощэ. Пщэдджыжь къудейкъым, гъэмахуэ пщэдджыжьщ. Дыгъэпсхэмкӏэ гъэнщӏа махуэ цӏывыгъуэхэм я зэманыгъуэу йокӏуэкӏ. Цӏыхухэм я пщэдджыжь ӏуэхухэр къызэфӏагъэкӏри, щхьэж и лэжьыгъэ пэрыувэжащ. Языныкъуэхэм шейудзыр къыщӏрагъэхри, ӏэфӏыкӏэри абы щӏагъужащ. Хэти унагъуэм щыщхэр ӏэнэм кърагъэтӏысэкӏ, хэти пщэдджыжь хьэщӏэмрэ езырэ шей зэдраф. Шейдефэ ӏэфӏхэкӏ гъэжьам нобэ и къэралыбэ махуэщ. Епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм Пенсильванием и деж япэ дыдэу ягъэхьэзыра ӏэфӏыгъэкӏэр ӏэмал имыӏэу ӏум иткӏухьу щытын хуейт. Гъэжьэгъуафӏэу, ауэ гурыхьу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ зэрыдунейуэ зэлъащӏысащ шейдефэ лъалъэр. Пщэдджыжь хьэщӏэр гъэхьэщӏэгъуафӏэщ щӏыжаӏэр апхуэдэщ. ӏэфӏыкӏэ гъэжьар хьэзырыхэмэ, укъыдехыж. Атӏэ апхуэдэти, Мэзкуу къикӏыу къытхуеблэгъа дизайнер ӏэзэ Куэблхэ Айшэт нышэдибэ ди студием и хьэщӏэщ. Уи пщэдджыжь фӏыуэ, Айшэт, еблагъэ. Фӏыкӏэ дынеблагъэ, пщэдджыжь фӏыуэ, Тхьэм фигъэпсэу сыкъызэревгъэблэгъам щхьэкӏэ. Сцӏыхуакъым апхуэдэ праздник щыӏэу, ауэ сэри сфӏэфӏщ шейдефэ. Сощӏ, ӏэфӏыгъэкӏэхэр зыфӏэмыфӏыр хэткъым. Айшэт, мы ди хэгъуэгум Мэзкуу укъикӏыу укъеблэгъэн хуей щӏэхъуар мы иджыблагъэ Черкесск и деж иджыпсту екӏуэкӏ гъэлъэгъуэныгъэшхуэращ. Абы уэ уи лэжьыгъэ, мис мы уи ӏэрыкӏхэр куэду утыкум кърахьа, дауэ абы ухэтын хуей хъуа? Лъэпкъкӏэ Хъумэрэныжь сыщыщти, си ӏэщӏагъэр Къыщацӏыхум щыгъуэ сыкъысхуагъэза, мыдей лъэпкъ сыкъыщикӏакӏэ жысӏэри, сыкъыздикӏа лъэпкъым сыкъыщыкӏуэкӏэ нэхъ си гуапэт. Абыми нэхъ утеӏэбэу Абы сытеӏэбэу зэрысщымыгъупщар, сыкъызыхэкӏар, си лъэпкъ зэрысщымыгъупщэр згъэлъэгъуэну кавказ тематикэр, адыгэ тематикэр сщӏа. Мыри дэ ди адыгэ орнаментхэра. Уеплъмэ, зы композицэу щытыным щхьэкӏэ Ахуэдэу къэзгупсыса картинэшхуэ эпоксидная смолакӏэ Моя Черкесия фӏэсща, и абы теухуауэ абы адкӏэ мис мыр бгыр ит, мыдейми мыр картинэ, мыр сумкэ, эпоксидная смоларэ ипэхуным текстурнэ пастэкӏэ сыщӏри смола тезгъэлъэдэжа, адкӏэ уже фэкӏэ сщӏыжа. Мыри Художественное тиснение сызыхуеяр мыбыкӏэ жысӏэну адыгэ хъыджэбзрэ адыгэ щӏалэрэ нысэишыж сытхэм яптыну Паспорт щӏыфэтелъхьэ. Паспорт щӏыфэтелъхьэ. Мис мы паспорт щӏыфэтелъхьэм деж хуабжьу езым мыхьэнэ иӏэщ. Дыгъуасэ, псалъэм папщӏэ, ягъэлъэпӏа унагъуэм и махуэр. Мис зэщхьэгъусэхэм мис мыпхуэдэу дэфтэр яӏэну хуабжьу фащэщ икӏи дахэщ, зыуэ зэрыщытыр къигъэлъагъуэу апхуэдэ мыхьэнэ иӏэу пщӏащи, пэжкъэ? Аа, зыуэ зэрыщытыр ара згъэлъэгъуэну сызыхуейр, зэрыша тӏур моуэ зэгуэплъхьэмэ зыуэ фызэрыщыт жыхуэсӏэу арат къизгъэкӏыну сызыхуеяр. Мыхьэнэр зэуэ гу лъыботэр. Ди республикэм и хэгъуэгу куэдым къикӏа ӏэрыкӏхэри щыӏа, ди тезых гупыр щыӏащ абы икӏи траха дэтхэнэ лэжьыгъэми уэуейри къызэщӏиубыдэуи теплъэгъуэхэм иджыпсту дызэдеплъын. Сила России в нашем народе жыхуиӏэ республикэ фестивалым ипкъ иткӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ и министерствэмрэ Цӏыхубэ щӏэнхабзэмкӏэ республикэ купсэмрэ я хьэрычэткӏэ, ӏэпэӏэсэхэм я зэхуэсыпӏэ гъэлъэгъуэныгъэ зэпеуэр бадзэуэгъуэм и щым щыщӏэдзауэ Черкесск щокӏуэкӏ сурэт галереем. Абдеж утыкум къыщрахьащ ди хэгъуэгум и район къэс я ӏэпэӏэсэхэм я ӏэрыкӏхэр. Сурэтыщӏхэм, модельерхэм, пхъащӏэхэм, фэм елэжьхэм, хэдыкӏым, цызэрыхъым, цым, арджэным, нэгъуэщӏ куэдым хуэӏэижьхэм я лэжьыгъэ куэд дыдэр щыболъагъу плӏанэпэ-плӏанэпэкӏэ гуэшауэ. А псом къахолыдыкӏ адыгэ ӏэпэӏэсэхэм къабгъэдэкӏ лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэхэр. Лъэпкъым и щӏэнхабзэр, и хабзэр, и тхыдэр зытеплъагъуэ ӏэрыкӏхэм къадокӏуэ дизайнер, дакӏуэ, сурэтыщӏ ӏэзэ Куэблхэ Айшэт и лэжьыгъэхэри. Фэм къыхэщӏыкӏа бзылъхугъэ хъуржын зэхуэмыдэхэм я теплъэм зэуэ хыболъагъуэ адыгэ тхыпхъэ дахащэхэр, мыщӏэ цӏуугъэнэхэр, лэч ӏэмал гъэщӏэгъуэныр. Псори зэрыӏыгъыу къызэрымыкӏуэ хьэпшып дахэ фэ зытет мэхъу. Ахэр иджырей гъащӏэм тегъэпсыхьауэ щытщи, гъэлъэгъуэныгъэ къудейуэ щымытуи къызэрыкӏуэ гъащӏэм къэбгъэсэбэпыфыну гъэпсащ. Куэбл Айшэт и лэжьыгъэхэр япэрейуэ ди хэгъуэгум и утыкум кърахьащи, хэткӏи щӏэщыгъуэ хуэхъуащ икӏи абы лэжьыгъэхэм ӏэ еӏусауэ умыщӏэу зэрыщытыр нэрылъагъу ящыхъуащ. Айшэт, уэ гъуазджэм и ӏэмал куэдым уриӏэижьщ, нтӏэ, мы гъэлъэгъуэныгъэм и дежи ӏэмал куэд къыщагъэсэбэпа, дауэ ухэплъа, дауэ къыпщыхъурэ утыку кърахьахэр, е ӏэпэӏэсагъэкӏэ, е уэ нэхъ пфӏэфӏкӏэ, нэхъ гугъуагъкӏэ, дауэ ухэплъа? Ауэ къызэрымыкӏуэу дахэ дыдэ, ӏэщӏагъэфӏ дыдэхэр яӏэ. Цыми къыхэщӏыкӏауэ, тхылъымпӏэми къыхэщӏыкӏауэ, пхъэми къыхэщӏыкӏауэ, псори сигу ирихьа. Адрей цӏыхухэм я ӏэщӏагъэм уеплъыну ар гъэщӏэгъуэнщ. Зыгуэри сэ си щхьэ щхьэкӏэ гу лъыста, сигу ирихьа. Езыр уэ апхуэдэу гъуазджэм укъыхуэкӏуэн папщӏэ уздэщыщ Хъумэрэныжь, ущыцӏыкӏу лъандэрэ, еджапӏэм ущӏэс лъандэрэ ӏэпэӏэсагъэм ухуэӏэижьу апхуэдэу укъыдэкӏуэтейти, зыгуэрым удэплъея, зыгуэрым удихьэха, дауэ къыщӏэбдза ӏуэхугъуэр, сыт хуэдэ ӏэмалра япэу къэбгъэсэбэп? Сыцӏыкӏуу ди нанэхэр сщыӏэу сымызэрэным щхьэкӏэ къысхуракӏута бзыхьэхуэхэр. Къысхуракӏутри, гуащэ къызатри, сытӏысри, махуэ ныкъуэкӏэ сыкӏэрыса. И мис абдей сфӏэфӏ хъуа, зэи щызгъэтакъым. Узэрыдэр ӏэкӏэ, хьэмэрэ ӏэрыгъадэ машинэ или лъакъуэрыгъадэ? Сыдэн зэрыщӏэздзар ди нанэ и машинэ ӏэрыгъадэ. ӏэрыгъадэжьымкӏэ ди нанэ ейуэ къызитыжри, абыкӏэ щӏэздзауэ щыта. Уеблэмэ, сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ, илъэс пщыкӏуплӏ ущыхъум уи щхьэ щхьэкӏэ зы фэилъхьэгъуэ бдыжыфу апхуэдэу ӏэзэу унэсагъэхэт ухуеджауэ щымытми, пэжкъэ? Сыхуеджауэ щымыту уже зыгуэрхэр си щхьэ хуэздыжт, итӏанэ Карачаевск де школа шитьям сыщӏыхьэри, Итӏанэ ауэрэ кърикӏуа псоми сахуэдэу, си щхьэ схуэдэу, пари къэсщэхутэкъым, ауэ къэси сэ зда фӏэкӏа сщыгътэкъым. А бдыхэр дэнэ къыздипхыр, телевизоркӏэ щыплъагъу хьэмэрэ журналым къипхыр сыт? Уэ къэбгупсысрэт? Япэм апхуэдэу телевизоркӏэ къэплъагъуни щыӏэшхуэтэкъым. Нтӏэ, нтӏэ. Къэдгупсыст е зыгуэрым щыгъыу тлъэгъуа, журнали апхуэдэу щыӏэтэкъым иджысту хуэдэу сеплъыну. Календарым къыпытхът деплът, пцӏыхуж. А ӏэщӏагъэм уэ сыт хуэдэ гупсэхугъуэ къыуитрэ? Ар ауэ узыхуейр уэ бдыжу щыптӏэгъэным фейдэ хэлъщ жыпӏэура хьэмэрэ къэгъэщӏыныра сыт нэхъ удэзыхьэхыр? Псоми. Псори зэхэт. Псори зэхэт, псори зэхэт. Икӏи си гур егъэпсэху, икӏи зызогъэпсэху, сыщылажьэкӏэ зызогъэпсэху, икӏи кърызолэжь, икӏи сропсэу, псомкӏэ схуэгъэза. Зы махуэ мастэ си ӏэм ӏэщӏэмылъмэ, созэш. Мис мыбдеж-тӏэ апхуэдэу икӏи уду, икӏи убзу апхуэдэу къэгъуэгурыкӏуэрэ узэрыпсэун ӏэщӏагъэр уиӏэу хьэлэмэту екӏуэкӏт, ауэ къалащхьэм укӏуэн хуей къыпхудэхуэри-тӏэ абдей икӏи фӏыуэ уи цӏэ щыбгъэӏуа сыт нэхъ узэлэжьар щыщӏэбдза къудейм абдей? Сыщыкӏуа къудейм си насып къихьа лэжьапӏэфӏ дыдэ пыӏэ кожэ фэнэ фэкӏэ ящӏу щӏэздза апхуэдэу. Ар зыгуэрым и дей лэжьапӏэ уӏухьа, пэж? Зыгуэрым и дей лэжьапӏэ сыӏухьэри илъэс бжыгъэкӏэ сыӏута. Пыӏэхэр сыдурэ тӏанэ щыгъынхэм сыхуежьа. Пыӏэ цӏыхухэр сыду езгъасэт, а мыткӏэ цӏыху цӏэрыӏуэхэм щыгъыныфӏхэр фэм къыхэщӏыкӏауэ, мехым къыхэщӏыкӏауэ, мис мы сумкэхэр зэрыхэдыкӏам хуэдэу, щыгъынхэр хэдыкӏауэ, фэм фэкӏэ хэдыкӏыжауэ щыгъыныфӏхэр сыщӏу щӏэздза. Неделя высокой моды в Москве выставкэшхуэхэм, конкурсхэм участвовать дыщӏу, журналхэм дыкъытрадзу апхуэдэу тхъуа. Ауэ сэ си цӏэ кӏэщӏэттэкъым абым, сыздэлажьэм де я цӏэрат кӏэщӏэтыр. Ар уи жагъуэ хъутэкъэ? Хьэуэ, ар си жагъуэ хъутэкъым. Жыжьэ сыкъикӏауэ, сыщӏэр уже ахуэдэу сыщынэсакӏэ, сэркӏэ ар уже си гуапэт икӏи. Уригушхуэт. Сригушхуэт. Апхуэдэу сигу ирихьу икӏи си гуапэу фӏы дыдэу дызэдэлажьэт. Ну, ауэ тӏанэ хуэмурэ сысей сщӏын щӏэздза. Сысей сщӏын щӏэздзэри даже апщыгъуэми. Иджыпсту уэ уи ӏэзапӏэ Москва дей щыуиӏэжщ, пэжкъэ? Сэ си ӏэзапӏэ, сысей, сэ си мастерской къызэӏусхыжри, арщхьэкӏэ зэуэ сыкӏуэну сигурэ си щхьэрэ зэтелътэкъым. Унагъуэ щыуиӏэкӏэ, къэблэжьын щыхуейкӏэ укӏуэу, иджыри схузэгъэзэхуэнутэкъыми, зы илъэситӏ гуэрэкӏэ моткӏи сылажьэу, сэ си деи сылажьэу, къэзгупсысу, мис мыпхуэдэу сумкэхэр къэзгупсысу, кошелёкхэр къэзгупсысу, хуэмурэ. цӏыхухэм яхуэсщӏу щӏэздза. Нтӏэ, уи щхьэ уздыхуэлажьэм хэт уи гъусэр? Сэ си мастерскойм дей си закъуэ, сэ си ӏэщӏагъэр тӏууэ гуэшащи, и си къуэр езгъэсауэ, езым итӏанэ зригъэсэжа ӏэджэми, ауэ Езым сыт нэхъапэр къиухар абы? Езым архитектурнэ къиуха. Епха ӏуэхум Епха, пэгъунэгъущ. всё равно художественнэ къиуха, архитектурнэ къиуха. Лэжьыгъэшхуэ къызатауэ сиӏэу схузэфӏэмыкӏыу си закъуэ селъэӏури, езгъэлъагъуа хъури къыздэӏэпыкъури, абдей езыри щыдихьэхри, иджы езыр-езырури къакӏуэрэ мэлажьэ пэмыжьыпӏи, ауэ къакӏуэрэ выходнойкӏэ абдейми къыздолажьэ. Илъэс бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, модрей лэжьапӏэм иджыри сылажьэу къытхуэкӏуауэ щыта хъыджэбз цӏыкӏу гуэрэ схуэвд жери, первое кино Дед Мороз Битва магов жиӏэу абдей кожэкӏэ Ар дауэ. илъэс бжыгъэ куэд текӏыжа зи гугъу пщӏыр, пэжкъэ? Абдей щыщӏэздзэри, гуп зэрыгъэхъуа зы хъыджэбз цӏыкӏу, мис абдей къыздэлэжьа, даже си щхьэтету щыта жыпӏэми хъуну. Сэ фэмкӏэ фӏы дыдэу псори сощӏэ, езым щэкӏ пӏащӏэ, щэкӏ пӏащӏабзэмкӏэ дахэ дыдэу бэхуцей пӏащӏэхэр ещӏыф. Дызэдигъусэмэ, дымыщӏэфын щыӏэкъым жыхуиӏэм хуэдэу, апхуэдэу дызэдигъусэу дощӏ. Сэ мис мыпхуэдэ инхэр сощӏ, ӏувхэр зэсщӏурэ, езым бэхуцей пӏащӏэ цӏыкӏухэр дахэ цӏыкӏуу зэдигъусэу зы кино дощӏыф. Нобэр къыздэсым зэгъусэу зэдолажьэ. Щхьэж и щхьэ хуолэжьэж, ауэ кино, кином дыщыхуэлажьэкӏэ дызэхуозэри и зэдигъусэу дощӏ. А кинохэм бжыгъэхэм я цӏэхэр къытхуебжэкӏи, сыт хуэдэхэми дей уи лэжьыгъэ здэтлъагъунур, здэтлъэгъуар дымыщӏэми. Ӏэджэми флъэгъуагъэн, ауэ си сериалмэ нэхъ цӏыхум яцӏыхуу сериал След. Киномэ Звездный разум, Актрисы, Неведомое. Куэд къезбжэкӏыну апхуэдэу сэ зэзэмызэкӏэ даже сэ сцӏыхукъым зыхуэздыр. Апхуэдэуи мэхъу. Мис мыпхуэдэу сыкъраджэу зэрыкиноуэ сымыщӏмэ, зыхуэздари зэзэмызэ щызмыцӏыхуи мэхъу. А кином и дей ящыгъыну щыгъынхэр фэра къэзыгупсысыр хьэмэрэ мыпхуэдэ сурэт, мыпхуэдэ теплъэ иӏэу вдыжауэ унафэ къыфхуащӏрэ? Унафэ къытхуащӏ художник по костюму диӏэ. Абы сурэтхэр етхри, тӏанэ а сурэт итхам деплъурэ дэри зыгуэрэ хыдолъхьэ, зыгуэрэ къыдогупсысыж, ӏэджи къэдгупсысыжа, ауэ зы нэхъапэр режиссёрми жеӏэ зэрилъагъуну хуейр, тӏанэ художникым ар етх, ар тӏанэ дэ къыднагъэсыжри, аткӏэ дэри зыгуэрэ жыдоӏэжри дощӏ. Нтӏэ, а фщӏар езы щызытӏагъэ актёрым игу ирихьыжрэ? Игу ирохьыж, игу ирихьыжыным щхьэкӏэ езы актёрхэми дащӏоупщӏэ, тауэ фигу ирихьрэ, моуэ фигу ирихьрэ жыдоӏэ. Иныкъуэми фэ фызэрыхуейуэ фыщӏ къыджаӏэ, фэ фызэрыфлъагъуу фыщӏ, иныкъуэми дэ дызэрыхуейуэ тхуэфщӏ жаӏэри апхуэдэуи дощӏ. Мис а След и дей хэта актрисэ нэхъыщхьэм и фэилъхьэгъуэ уэ бдар, ар сытым тегъэпсыхьауэ щыта? Бэхуцей, Бэхуцей зэрысериалу абы формэ щыгъ, полицейскэ формэ щыгъщи, езы кином дей день рождения иӏэ хуэдэу ящӏти, Бэхуцей щыфтӏагъэ жаӏэ. Ну, тӏэкӏу гъэщӏэрэщӏауэ утыкум къихьэн хуейт ар. Утыкум къихьэн хуейт. И абдей яхуэхуапэтэкъым, щыӏэтэкъым игу ирихьын. Абдей сраджэри, тучаным телътэкъым игу ирихьыни. Сыкъраджэри абдейми хуэздауэ щыта Бэхуцей. Нтӏэ сыт игу ирихьа? Игу ирихьа, игу ирихьа. Тучаным телъ зигу иримыхьам уэ дауэ игу нэса? Игу ирихьтэкъым, яхущитӏагъэтэкъым, сигу ирихькъым жиӏэури сраджэри зыгуэрурэ сцӏыхукъым. Апщтэмэ, пари апхуэдизу емыну здатэкъым, ауэ игу ирихьри щитӏэгъа. Сытми траха. Нэгъуэщӏ сыт кинохэм узэрыдэлэжьауэ нэхъ уигу къэкӏыжыр, уригушхуэу, уэ ущеплъыжкӏэ, мис мыр фӏыуэ къыдэхъулӏат, дахэ хъуат жыуэ уригушхуэу сытщ ар? ӏэджэ сод, ауэ обычно щыгъын мис мыпхуэдэу гъуэншэджти, джанэти щыбдкӏэ сщогъупщэж сыдауи. Ар запоминать схуэщӏкъым, ауэ нэгъабэ... Ауэ къызэрыкӏуэ щыгъын хуэдэу къыпфӏощӏыр, пэжкъэ? Ауэ нэгъабэ Актрисы жэуэ сериал щыӏат, и абдей театр в театре, езы кином дей театр къигъэлъагъуэти, тхэлъымпӏэм къыхэщӏыкӏауэ и сурэтыр щытын хуей, тхэлъымпӏэ къыпфӏэщӏу щытын хуейт щыгъынхэри, хужьыбзу быду, щэкӏыр быдэ дыщӏри, зэтедгъапщӏэмэ, зэтедгъапщӏэурэ щэкӏыр тӏанэ фломастеркӏэ дытхыжри. Тхэлъымпӏэм къыхэщӏыкӏауэ, фломастеркӏэ ятхыжа хуэдэу фӏэкӏа умыцӏыхуу дахэ дыдэ хъуат. Ар уже творческая работа. Технолог ӏэщӏагъэри зэрыуиӏэр къыбдоӏэпыкъу, пэжкъэ апхуэдэм и дей? Апхуэдэм и дей цӏапӏэу къыбдоӏэпыкъу, зэрыпщӏыныр, къызыхэпщӏыкӏыныр щомыцӏыхукӏэ, кадрым, телевизорым къызэрищыныр, къэпщта щэкӏыр экраным дей апхуэдэу къищкъым. Зэрыплъагъунри, зэрыбдынри, зэрыщытынри къыбгурыӏуэу щытын хуей. И абы щхьэкӏэ куэд дыдыным и пэкӏэ куэд зыдогъэзахуэ, эксперимент дощӏ, моуэ дощӏ, моуэ дощӏ, тӏанэ доплъыж. Айшэт, уи лэжьыгъэхэр хуабжьу цӏэрыӏуэ кинохэм и деж къыщыхощыр. Уеблэмэ, Бременские музыканты жыхуиӏэ кино цӏэрыӏуэу иджыпсту зи цӏэ жаӏэм абдеж фэилъхьэгъуэу щиплӏым щӏигъу уи ӏэкӏэ бда абы ящыгъауэ. Икӏи зэрызэхэтхамкӏэ, актер нэхъыщхьэу абы хэта Хабенский езым щыгъа фэ кӏагуэр и щхьэ къыхуигъэнэжа апхуэдизымкӏэ игу ирихьати, пэжкъэ? Дауэ уадэлэжьа а кином? Бременские музыканты Хабенский и кӏагуэр щыздам щыгъуэ апхуэдизымкӏэ игу ирихьати, сэ къызэфтыж жиӏар. Ар сэркӏэ. Ар махуэ къэс щитӏэгъэну къигъэсэбэпын папщӏэ? Щитӏэгъэну МХАТ-м мэлажьэри, абдей зыщыстӏэгъэну жиӏэ. Театрым срищӏэтыну жери. Махуэ къэс щӏыбым урищӏэкӏыну ахуэдэ кӏагуэкъым, ар сценическэщ, ауэ апхуэдизу нэхъ игу ирихьати, зригъэӏэну жери ищтэжа. Апхуэдэу зэи къэхъуатэкъым иджыри. Ар уи насып къихьа, Айшэт? Творческэ цӏыхум зы плъапӏэ гуэрхэр, зы гупсысэ гуэрхэр иӏэу щытщи, къыджеӏэж абы дауэ Хабенский ухуэдэмэ пфӏэфӏу уи гум зэрилъамрэ зэрызэтехуар дауэ а ӏуэхугъуэр? Абы ипэкӏэ сериал актрисэ дыщӏауэ, дытӏысауэ, дыгуфӏэу, шей дефэу дызэхэсу, лӏо иджы тӏанэ дыщӏэну жытӏэу тщысу дыгупсысути, сэ жысӏа ӏей дыдэу сыхуейт жысӏа Хабенский хуэздыну зыгуэрэ, сигу ирохь актерыр жысӏа. Моуэ фэкӏэ къыхэщӏыкӏауэ зыгуэрэ сыхуей жысӏэри, сыздыщӏэкӏыжым пэшым зыкъэзгъазэри, Плащ гуэрэ жысӏа, зыгуэрэ моуэ ину сыхуей жысӏа. Апхуэдэу уи нэгу къыщӏыхьа? Апхуэдэу си нэгу къыщӏыхьа. Сыкъыщӏэкӏыжри абдей жыпӏэрэ, ӏэджи жыбоӏэкъэ-тӏэ. Дридыхьэшхри зэбгрыкӏыжа. Илъэс ныкъуи темыкӏыу предложить схуащӏа. Абдей сыщикыу мэджэгури, а образыр, по-моему, псоми яцӏыху ди зэрыцӏыкӏури плащ зэрыщыгъыр, мис апхуэдэу. Си лэжьыгъэ куэд кином хэтщ, ауэ Бременские музыканты нэхъ къыщӏыхэзгъэщыр дэ ди къэралым, Карачаево-Черкесием, Теберда, Домбай дей щытраха куэд. Ди местэ дахэхэр къагъэлъагъуэуи, сэри си щхьэ ину солъагъуж си лэжьыгъэхэр абым хэту щыслъагъукӏэ. Айшэт, нтӏэ фэм дауэ уелэжьрэ? Дауэ ар мис мыпхуэдэ сурэт ептын папщӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэхэм пхрыкӏрэ? ӏэ защӏэу узэреӏэбыр? Хьэуэ, ӏэ защӏэкъым, ауэ сэ си щхьэ схуэлэжьэн щыщӏэздзам щыгъуэ ӏэ защӏэу щӏэздзат. ӏэкӏэ щӏауэ, нэхъ интересну, зыми имыӏэу жысӏэри, тӏанэ хуэмурэ ну, нэхъапэ сэ сцӏыхур сыщӏэт. Тӏанэ ӏэджи къыхукъуэкӏа сымыцӏыхуу. Сцӏыху къысфӏэщӏт, ауэ ӏэджи, ӏэджи сымыцӏыхуу къыкъуэкӏа. Еуэ къэси соджэ. Зэ мис мы сурэтхэр зэрытестхэныр, тиснение, художественное тиснение, тӏанэ ар расписывать зэрысщӏыжыныр, аэрографие. Куэд езыр ӏэкӏэ зэрыздыныр, езы сумкэ формэр зэрысщӏыныр, конструирование. Илъэсым зэ-тӏо зыщӏыпӏэ сымыкӏуэу зэи хъукъым. Илъэс бжыгъэ хъуауэ жыхуэпӏэр гъэлъэгъуэныгъэ, ара? Гъэлъэгъуэныгъэкъым, седжэну. Гъэлъэгъуэныгъэри ара? Уи ӏэщӏагъэм здыхэбгъахъуэ. Си ӏэщӏагъэр еуэ къэси махуэ къэси иджыстуи, мис мы сылэжьыныр сылэжьмэ, мис мыбы сыхуеджэну жысӏэу, еуэ къэси сгъэхьэзыру сыздыхуеджэныр, постоянно соджэ. Сыту жыпӏэмэ, ӏэщӏагъэр бгъэбэгъуэн хуей. Зыгуэрэ схуримыкъумэ, мыпхуэдэу хэслъхьэнт жысӏэмэ, фэми емыпхауэ эпоксидная смола жысӏэри сыкӏуэри. Мис мыбдеж щыдолъагъу фэри а эпоксидная смола жыхуэпӏэ ӏэмалри тӏури зэхэту Ар къыздисхар сумкэ цӏыкӏу новогодний сыду мыщӏэ цӏыкӏу гуэрэ сыкъыхуея. Мыщӏэ сыщӏыфу зезгъэсэну сыхуей жысӏэри. Мис мыпхуэдэу тезгъэтӏысхьэным щхьэкӏэ сыкӏуэри школым седжа мыр сыщӏу. А седжа нэужькӏэ и срихьэжьа, мыпхуэдэуи сыщӏыфыну, мыпхуэдэуи сыщӏыфыну, мис мыбыми и бгъур. Мис мыпхуэдэу. Апхуэдэурэ къэзгупсысу щӏэздза. И зэхэслъхьэри, аргуэру необычнэу цӏыхум ямыӏэ хъуа. Тучаным укӏуэ апхуэдэ къэпщэхуфынукъым. И си возможность нэхъыбэ мэхъу. Сызыхуейр сыщӏэфу сохъу. ӏэмал бжыгъэ зым и деж щызэхуэхьэса мэхъури, абы нэхъри щӏэщыгъуэ, нэхъ гъэщӏэгъуэн ещӏ, пэжкъэ? И си лэжьыгъэмкӏи нэхъ фэ къызаплъу, нэхъ куэд лэжьыгъэ къызату, мыр художникым еттын, мыр модрейм еттын жамыӏэу, кином де особенно сэ къызатри, зэрыщыту сощӏыф, зыми семылъэӏужу, мори сощӏ, мыдрейри сощӏ. Дауэ абы узэреӏэбыр? Дауэ мис мыпхуэдэу пӏащӏэ зэрыпщӏыр? Иджы машинкэ бжыгъэ зэмылӏэужьыгъуэу къэсщэхуауэ сиӏэ. Пӏащӏэ зэрысщӏыни, ӏувыр зэрыздыни ӏэджи сиӏэ. ӏэкӏи сощӏ, зэрыхэздыкӏи сыти, зэрыблэни. Зэрызлэнри, зэрыщыту оборудованиер псори мис мыр сызыхуэныкъуэ жыхуэсӏэр зэзгъэпэщауэ сиӏэ. Айшэт, ди япэкӏэ сыт узэлэжьыну уи мурадыр? Художественное образование профессиональнэу сиӏэкъым. Иджысту мис мы сщӏыр сухмэ, седжэну уже сыгурыӏуагъэххэу зы илъэс цӏыкӏукӏэ. Ар уи гум илъ ара? Ар си гум илъ. Адэкӏэ мы сыщӏым пэмыщӏу мебелыжь реставрация. Ар сфӏэфӏ. Абыми схуеджэну сыхуей. Схурикъумэ, время ӏэджэми схуеджэну сыхуей. Алыхьым къуигъэхъулӏэ. Айшэт, мис дызэрыхэплъамкӏэ, уи ӏэщӏагъэм гъуни нэзи иӏэкъым, уи ӏэпэм дыщэ къыпощ жыхуаӏэм хуэдэщ. Икӏи хуабжьу дрогушхуэ уэ хуэдэ адыгэ бзылъхугъэ и цӏэ жыжьэ зэрыӏуар, мис кинофильмхэм и деж цӏыхухэм зэрахьу мис мыпхуэдэ дахагъэхэр уи ӏэм къызэрыпыкӏар щытлъагъукӏэ дрогушхуэри, икӏи дыхуейщ дэтхэнэ ди лъэпкъэгъуми мис апхуэдэ зэфӏэкӏ иӏэу, дызригушхуэнхэр ди куэду дунейм тетыну. Тхьэуегъэпсэу нобэ укъызэрытхуэкӏуам папщӏэ. Тхьэм фигъэпсэу фэри сыкъызэревджам щхьэкӏэ. Лъэпкъым и блэкӏам дригушхуэурэ и нобэм дыщыгуфӏыкӏыу и къэкӏуэным дыхуэпабгъэу дызыгъэпсэур фӏыкӏэ къыхэщ, зи цӏэ ину зыгъэӏу ди цӏыхухэращи, Тхьэм ахэр нэхъыбэу къыдит. Махуэфӏкӏэ псоми дыфхуоупсэ фӏыкӏэ.